Abenegihugu bo mu ntara ya Rutana bari kumwe n'uwurongoye iyo ntara, eka ndetse n'abagize umugwi w'intwararumuri, bakoreye ibikorwa vy'iterambere rusangi ku mutumba wa Mika, ku ishure shingiro ry'uwo mutumba. Icegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba nawe nyene yari yaje kubatera intege. Ivyo bikorwa rero bikaba vyari vyo kuvanga isima yo gusasa mu birasi. Urwo rumuri rw'amahoro rwabandanije muri iyo ntara, aho rwaciye ruja ahuguruwe koperative Bwiza bw'Inka iri ku mutumba wa Kinzanza, ahasanzwe hegeranirizwa amata hingu. Buramatara w'intara ya Rutana akaba avuga ko urumuri rw'amahoro muri iyo ntara rwamurikiye byinshi muri iyo ntara. Icegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba yavuze ko urumuri rw'amahoro rwamurikiye byinshi kuva rutanguye mu 2006, aho rwatangujwe na nyakwigendera Petero Nkurunziza. Prosper Bazombanza akaba yavuze ko icivugo catowe na leta y'u Burundi uno mwaka ari ciza, ahubwo kandi ngo cobera akarorero n'izindi nzogozi bajya inguvu abandi ndetse n'abonona amatungo y'igihugu. Itunga rusange nkako murumva neza yuko igicivugo kijanye n'ibikorwa biriko birahimizwa na leta mvyeyi, leta nkozi, kugira ngo twame dushira imbere mu byo dukora ko tuco vyose ugukunda igihugu cacu c'u Burundi, tukavyerekana cane cane atari mu rurimi gusa, muga mu gukoresha neza itunga rusangi, tukagwanya ba kaboko, tukagwanya abo bocisha mu mbavu, ndetse n'abarya imitsi abandi, ugasanga ikivi bakirekeye aba a ngwenda mwimenye, kandi ari ikivi rusangi turaba twese ibikorwa by'iterambere. Ico nico civugo cuno mwaka rero, kwino nshuro rya 16 mu 2022. Ngasaba yuko mwokigira rwanyu n'intara zose z'Uburundi, ikicivugo bakagifata nka nkama kugira ngo tugume tukigendera na ntaryo. Urwo rumuri rero rukaba rwaciye rubandanya no mu ntara ya Makamba, aho naho nyene abenegihugu bari barurindiranye igishika. Rukaba rwaciye rumurikira ibikorwa vy'iterambere muri komine ya Mabanda, aho naho nyene barusanganishije ibikorwa vy'iterambere rusangi byo kwiyubakira ibiro vya komine ya Mabanda. Abajeje intwaro muri iyo komine, eka ndetse n'uwaserukiye buramatari w'intara ya Makamba, nawe nyene yashimiye abari mu ishirahamwe Intwara Rumuri kuri ico gikorwa bariko barakora mu gihugu, ngo byaramurikiye amahoro ndetse n'iterambere mu bene gihugu. Abajejwe intwaro mu ntara ya Makamba baciye batwara urwo rumuri barushikana ku rubibe bahana n'intara ya Rumonge. Abenegihugu bo muri iyo ntara ya Rumonge, eka n'indongozi nkuru nkuru muri iyo ntara, bakaba baciye baruherekeza bagwereka abenegihugu bo muri iyo ntara. Urwo rumuri rw'amahoro rero kuri uyu wa gatatu rukaba ruraye mu ntara ya Rumonge, aho ruzomurikira ibikorwa by'iterambere kuri uyu wa kane.